Naaiv mbuo daaih, naaiv baeqv mbuo naaiv gaeqv wuov gamh ziex, liemh normh liemh guaengv longc, mbuo gaeqv daaih camv gorx bun yie mbuo lorqc. Naaiv gengh gaeqv duqv camv gorx. Mbuo gaeqv daaih siang-ndorm nyei zoux bun yie mbuo, gaeqv daaih bun yie mbuo. Yie mbuo dorh mingh zoux ndie lorqc, ninh mbuo gorngv zoux ndie nor, baac yie mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo mbuox lorqc, se heuc zoux wuov nyungc-nyungc ndie lorqc, zoux duqv nyungc-nyungc ndie, nziaamv-gaam nziaamv-junc zoux nyungc yaac duqv nyei. Naaiv ninh mbuo gamh ziex mbu'ndongx wuov nyungc wuov, jangx yie mbuo gaeqv lorqc kuv mv jangx ziux. Laengz zingh. Naaiv ninh mbuo baeqv mbuo bun daaih lorqc zoux ndie. Liuz dangh mangc gaax, caux dangh ninh mbuo caangh laangh daaih. Laengz zingh. Naaiv ninh mbuo hngaqv wuov ndie daaih liuz nyomz la'fapv guangc mingh. Nyomz la'fapv guangc mi'aqv, dorh ndie daaih pui nqaai, pui nqaai daaih liuz zouv daaih hopv. Naaiv nyungc ndie naaiv tengx duqv ziex nyungc ziex nyungc nyei, tengx duqv nziaamv-gaam, nziaamv-junc, nziaamv-hlaang. Banh sin zaangc maaih nyei baengc yaac tengx duqv. Yaac ziex nyungc nyei lorqc ninh mbuo gorngv. Liuz nor, daaih zorqv daaih wuov, hngaqv daaih liuz za'naaic hnangv nor pui, hngaqv daaih nyomz nzengc liuz pui, pui nqaai daaih liuz daaih buov hopv. Ih zanc buov yaac duqv nyei, nyiemz naaiv daaih buov duqv nyei. Yie daaih maaih nziaamv-gaam, nziaamv-junc nor, yie ziouc zorqv buov daaih hopv duqv yietc jauv lorn mi'aqv loh. Ih hnoi mingh baqv nziaamv mangc mv hiuv duqv, baqv liuz mangc gaax haaix deix haaix deix nor, liuz mangc gaax se aiv deix fai mv aiv. Hnangv nor nor laengz zingh oc. Liuz huaav yie mingh mangc gaax huaav deix, huaav maaih deix nyomz daaih pui jienv naaiv. Mv deix naaiv, deix naaiv zungv mangc mv buatc benx lorqc. Nyutc ziux jienv mangc mv buatc. Deix naaiv deix daaih mbuo mangc duqv buatc nyei, mv bei mv hiuv duqv naaiv, nyutc ziux daaih yie mangc mv buatc ninh fangx. Ba'laqc aengv daaih. Hnangv nor nor, laengz zingh oc. Laengz zingh camv. Mba'hnoi yie mbuox mbuo wuov yie nyei biouv-sui wuov ih zanc yangh nzengc aqv. Yie mingh fatv nyei ziux bun mbuo. Mba'hnoi deix lai ih zanc cuotv wuov biangh nzengc mi'aqv. Duqv deix baav nyanc hnangv. Cuotv biangh nzengc, deix fanh-ziu yaac siqv mi'aqv naaiv. Fanh-ziu yaac siqv nzengc mi'aqv. Liuz deix lai nor corc maaih deix maaih lai-nqungc nyei lorqc, lai-nqungc maaih yauc deix nyei. Baac wuov maaih mbu'ziex diuh. Liuz lai hlo gauh lorqc naaiv, duqv domh lai lorqc. Yaac haaix dauh mv maaih zuangx nor, daaih zorqv oc, daaih zorqv nyim mingh zuangx oc. Yie mbuo liuh jienv nyim nyei oc. Naaiv yie si yaac nzengc aqv, yie si yaac gox nzengc aqv, mv maaih nyanc gauh mv benx, maiv benx aqv. Liuz daaih wuov aengx juangv daaih nyanc, nyanc deix liuz aengx ninh aengx daic deix, liuz daaih maiv benx aqv. Fanh-ziu mv deix naaiv yaac siqv daic nzengc aqv, yaac siqv yaac daic nzengc aqv, faix nyei. Juangv daaih naaiv gengh haaix nyungc yaac daic nzengc lauh. Mangc gaax huaav ndiangx, ndiangx kungx ndiangx-nquaah, ndiangx-nquaah hnangv, mv buatc ndiangx-normh wuov. Naaic buoz-jauh ndiangx, normh ndortv nzengc aqv. Aav lamh deix cuotv normh, cuotv cunx naaiv lorqc. Huaav zungh wuov yaac, huaav zungh yaac benx wuov biouv-yaangh. Biouv-yaangh yaac normh daaih ndortv nzengc, biouv nzengc mi'aqv ih zanc. Mv maaih benx aqv. Jiex deix yie mingh zorqv ziux wuov, yie mingh ziux wuov biouv-sui bun meih mangc oc. Biouv-sui haaix dauh qiemx zuqc nyanc naaiv daaih gaeqv oc, maaih nau wuov. Mv zungh naaiv benx wuov heuc janx-ndie biouv nor wuov. Naaiv janx-ndie biouv. Nyanc ziex naaic nyanc duqv lorqc. Ih zanc naaiv mv baac ziex naaiv nyanc duqv, yie daaih gaeqv daaih ziex naaiv nyanc naaiv lorqc. Gaeqv daaih ziex naaiv nyanc aqv. Oi, guv naaiv oc. Zungh naaiv muoz-oix biouv, muoz-oix ndiangx. Muoz-oix ndiangx mv baac mba'hnoi normh maeng nyei ih zanc wuov ninh ziouc taux mv dangh juangv daaih ninh ziouc tiuv normh mi'aqv, tiuv sic mi'aqv. Zungv mv gaengh buatc jiex hnangv nor tiuv sic lorqc. Hnyangx-hnyangx zuangx daaih maeng nyei, normh daaih maeng nyei. Mv baac ih hnyangx naaiv ninh, yie mbuo yaac mv gomv nor, ninh za'naaic nduov tiuv sic siqv mi'aqv. Ninh juangv daaih nzauh daaih yaac mv bei lorqc, tiuv sic siqv mi'aqv. Liuz mv zungv yaac fih hnangv nyei. Zungv cuotv maaih norm biouv yiem jienv naaiv nyei naaiv. Deix maaih norm biouv naaiv, ziangh zaaih daaih corc yiem jienv naaiv nyei. I norm maaih norm mv buatc mi'aqv. A'hnoi maaih i norm nyei, naaiv jiex haaix mi'aqv. Liuz deix fanh ziu yaac siqv mi'aqv. Liuz daaih siqv nzengc aqv, daaih mv gaengh gaeqv liuz. Da'hemh norm yaac nqaaiv loh, maaih deix nqaaiv nzengc. Ziux dangh maiv nau wuov biouv-yaangh, maiv nau bun mbuo mangc daaih. Mangc gaax oc, mbuo qiemx zuqc nyanc nor daaih zorqv daaih gaeqv oc naaiv. Gaax yaangh nzengc mangc gaax. Camv gau yaangh nzengc gaax. Gu'nyuoz naaiv mangc gaax haaix ndau yaac buangv nzengc yaangh nzengc. Naaiv zuqc gaeqv siepv loh, mv gaeqv nor, mv gaeqv siepv nor, ih hnoi naaiv ninh biouv nzengc aqv. Camv gau lorqc, se gaeqv daaih nor gengh i buo tongv nyei mv baac lorqc. Mbuo qiemx zuqc nyanc nor daaih gaeqv oc, daaih mbuox yie oc, mbuox yie gaeqv bun mbuo oc. Mangc gaax camv gau naaiv. Yaangh nzengc gengh. Nzueic nyei lorqc. Nzueic nyei. Nyanc yaac sui nyei, yaac kuv nyei. Meih zoux dorh mingh numv lapv lo haaix wuov kuv jiex lo. Zoux lapv lo haaix. Maiv longc nyim zuangx nor yaac daaih mbuox yie, yie hngaqv nquaah daaih cepv jienv zuangx bun meih mbuo. Nyei nzueic nyei lorqc, yangh nyei nzueic nyei. Jangx jienv oc, mbuo dinh hnoi wuov, haaix dauh maiv nyanc, qiemx zuqc nyanc nor mbuox yie, yie gaeqv bun oc. Mbuo haaix dauh buatc liuz nor gunv daaih lorz oc. Camv gauh lorqc naaiv gu'nyuoz. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Naamh ziuv yaac daic nzengc aqv, naamh ziuv. Daaih mv gomv daaih. Zungv ninh mbuo heuc hnaangx zaangh yangh biangh nor, zungv naaiv. Hnangv nor bieqc biaux ndiangx nor lorqc. Hnaangx zaangh yangh biangh, hnaangx zaangh yangh ndiangx, ninh kov cuotv deix biangh hnangv baeqc nyei. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Duqv buatc, duqv buangh doic oc. Laengz zingh meih mbuo maiv nqemh caux jienv mangc naaiv maaih zungh Hlauv nor maaih i ziex bom hlauv lorqc yie mbuo oix goix guangc, mv baac maiv haih goix mv duqv, mv maaih. Nduov, la'fapc tongv zuqc mingh saau la'fapc tongv daaih goix. Liuz yaac gengh maaih ziangh hoc zoux. Ih hnoi maaih ziangh hoc nor daaih zoux. Naaiv laengz zingh camv oc, baengh orn nyei oc, muoz-doic aac. Laengz zingh caux jienv mangc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. Laengz zingh oc. Jiex gorngv norm caeng naaiv, gorngv mbuox mbuo dongh wuov caeng guon qiex nyei caeng, caeng atv nor wuov, atv jienv qiex, guon jienv qiex, wuonh ga'naaiv wuov. Dongh norm naaiv wuonh gengh mv lauh yietc deix lorqc, wuonh orv la'haaix mau siepv gau. Wuonh mbungv yaac mv lauh daaih mau nzengc mi'aqv. Naaiv haaix dauh qiemx zuqc wuonh orv la'haaix nor, dorh naaiv mingh maaiz naaiv mingh wuonh. Maaiz naaiv dorh naaiv mingh wuonh nor siepv gau. Nyungc naaiv persimmon, persimmon nyungc naaiv nyanc nyanc gaam nyei kuv nyei. Nyungc naaiv yaac kuv gauh lorqc nyanc. Liuz, haaix dauh eix duqv nyanc nor daaih mbuox ninh baac maaih deix. Nyungc naaiv pomegranate, pomegranate. Mbuo juangc yiem laanh zuqc hnamv laanh, laanh zuqc tengx laanh weic ceix mbuo nyei hmuangv doic. Tov Tin-Hungh ceix